Jätkan nüüd auto klaasi tõstuki juppide paigaldamisest. Vahepeal ma need juppid sain, tellisin Saksamaalt, Eestist ei saanud. Ja vaatan, mis seisukorras kogu mul see värk siin on. Muidugi, see on lukus. Lukus. Nii, kuidas ma nüüd selle ukse lahti saan? Niimoodi, okei. Okay. Nüüd siis teisel pool. No ma tahaks 2000 saada. 2000? Eks siis selle summa, mis ma olen sellesse ise sisse pannud, et asjad korda teha. Nüüd on jäänud veel ainult see akna klaas tõsta üles. Ja selle siis saab sellegi... siis ära. Kuidas? Selle ootas siis ära sulle. Ei. Selle ma rentsin korra välja, aga need tõstuki hoidikud plastmassist olid niivõrd läbi omadega, et sõidu ajal kukkus klaas sisse. Diisel või? Jah. Aasta? Aasta on 2002. Kaks tonni on palju? Noh, ise ma ostsin selle 700, aga ma panin siia sisse pärast üle 2000, et siin oli juhtmestik vaja välja vahetada ja... Fakt on see, jah, et ma ostan korteri, et siis täna on 1000 näiteks. Näiteks. Pane 3000 sisse. Aga 4000 ma kätte ei saa selle korteri just. Miks? Välja kujunud ruutmeetri hind. Nii. Samas aga auto hind, turuväärtus. No samas kui korter on korralikult üles vuntsitud, siis see hind ikka tõuseb ka. Seda küll, jah. Ongi välja kujunud ikkagi see. Ei, ma olen ikka käin ja vaatas seda. Ja põhjelda see, et auto vaatades, kus mulle meeldib selle puhul. Milliseks sa ise hindad selle väärtust? Hetki seisukorra. Jah. Ütleme nii, et kui oleks ukse polste värgi särgi paigas hakkama küljes, ma üle tonni ei annaks. Tonn? Okei. Okay. Ei annaks üle. Jah. See on sõike aamen kirikus, et siis võibolla, et saaks kokku räägiks, vaataks veel äkki tingiks, aga... Noh, ma olen ise Volkswagen fänn, ma tean, Volkswagen hindasid värgi särgi... Mul praegu augustis saab takso töös, saab täis 18 aastat. Ma olen sõitsin Volkswagenitega, taksoteenust osutanud. Noh, eraelus võtsin endale Passaadi 79 aasta, mis oli see nii-öelda Ebel. Siis oli mu hunnik Golf 2, ostsin, müüsin, vahetasin. Võtsin Golf 3, ostsin, müüsin, vahetasin. Siis võtsin endale selle teise generatsiooni Passati, eks juba ümara 1,9 TDI, eks ju, mis oli. Siis võtsin Solaine endale. Ja siis võtsin endale B5 kere juba. Aga B5 kere peale, kui ma sattusin, siis ma juba pettusin selles Volkswagenis. Et kuna sa hakkasid tulema sellised hüppurased vahele. Ma Volker fan olen ja mida väiksem, seda parem. Sest tegelikult ma vaatan praegult, et on kas Golf 3 või Audi A3. Noh, kere on sama. Vaakrupp on sama. Auto tootja kui selline, eks ju. Aga mulle meeldib, on selline pisikine prussakas ja noh, mina olen selline nagu sõida nagu üle vabariigi pikalt. Mulle meeldib sõita, asju või ajada ja mul on selline maksimum ongi niimoodi, et üks inimene pärast mind, et mina olen juht, üks inimene kõrval. Ismed alla, ismed maha, värgid, särgid ja siis on nagu olegi see, et ta on selline nagu tripimasin põhimõtteliselt. Aga selle eest üle tonni ma ei lakuks. Ma isegi mõtlesin vahel oli niimoodi, kui 7 sotti, et saab kätte sellepärast nagu hästi. Ise mõtlesin. Aga noh, kui sa ütlesin mulle hinna praegust, mulle niimoodi, et
No ma lähtsin nagu sellest, et palju ma ise siia sisse olen. Ei, sa remondi võid teha siia. Ma ka eelmised autod kõik seal vahetsin ära. Käigu kasti, ühesõnaga värgid, särgid, kõik. Aga ega see, mis sa siia raha alla matad, tähendab, eks ju ära vahetad. Ega see järgmisele ostjale tähendab, kes ära ostab vaata aina. Sa olen mesi mokkale. See, mis sa siia alla matad, see on nagu... Tema ei pea neid asju siis enam tegema. Ei, see ongi see. Aga see, et kui auto turuväärtust enam 5 sotte, sa paned tonni see paugu sisse siia näiteks. Remondid tonni eest ära. Ega see ei tähe seda, et see auto hakkab 1500 maksma. Need ajad on möödas. See suba on. Enamul ongi, et auto turuväärtust kõik. Peid korda, on hästi, järgmine saab... Hea korras auto kõrsta välja, aga kui ostab ära, siis remontimata, remondi riske venda peale ja on kõik. Selles mõttes see, mis sa mõtled raha siia alla remonti praegu. Ja sa mõtled sellega, et kui auto väärs on praegu, siis 500 enne näiteks. Ja sa paned 1000 remonti enne ja omme tahad müüa selle 1500, et saad oma remondi raha kätte, kus auto väärtuse sa seal seda. 700 lagi, kus saad sellest. Võib olla küll, jah. Ei, ma tean seda, ma olen autos müünud toonud. Aga vaatame. Ma ise ennast, jah, mulle meeldib, jah, see. Mis ta kütte kulu on? Kes on kõrgi jah? Ta on mingi 6-7 sinna vahele. See on linn. Adress? Peamiselt ma olengi linna vahet sõitnud sellega. Adressi võibolla vaheta vahel Peetrisse. Aga... No mul on siin... Üles märgitud kõik need sõidud, ainult et siin peab siis arvutama. Kütusekulud on juures, see kilometraasi lõpnäit ja siis palju kütust selle konkreetse sõidu peale kulus. Sa oled kui sõike, paned kõik kirja endale? Jah. Aga seda on super. Et siin... Ei, aga isenest aparat on vägev, et ei ole kopitama ka midagi läinud. Ta vahepeal oli, tal tuli hallitus peale, siis ma käisin, lasin teha keemilise puhastuse ja pandi see väidetavalt puhastati osooni. Aga räägime ühte asja. Kui ma tahan võtta näiteks praegu seda autot niimoodi, et ütleme, et ostusoov on näiteks. Ja mul on siin ütleme niimoodi, et nädala paari pärast on Ida-Viru trip on ees, et sõike cirka 400 kilti sõitu. Jah. Et kui ma rendin selle auto sinu käest, et selle autoga, et ma lähen, kütte kõik värk särk on minu kulud. Jah. Nii. Et ma rendin. Palju oleks selle autopäeva rent sul? No viimati... Ja siis tule sealt otsus, et mis see müügi hind tulla võid. Jah. Ei, ühe korra ma olen seda rentinud, siis oli 20 euri. Ööpäev? Noh, tegelikult see oli vähem, ta samal päeval tõi tagasi selle aega. Ei, aga nagu sinu mõte, 24 tunni või 20? Noh, üks päev, jah. 24 hash? Jah. Aga millal plaasu see klaaskorda teha on? Ei, noh, see oligi siis, mis ta nüüd on. Ma ootasin neid jubineid siin tükk aega, kas see nüüd oli mai lõpus või? Jah, see pidi olema mai lõpus. Ei, aga mida selle ette saad siia? Aa, selle või? Ma praegu püüangi hakata tegema. Eelmine kord ma... Mis sa selle praegult ära teed niimoodi, et ta füüsiselt on olemas siin klaas? Jah. Ja kui ma nüüd mitte see nädalavahetus, aga nädalavahetus pärast seda, ehk siis kahe nädala pärast. Jah. Ma olen Ida-Virusse. Ja ma läheks selle autoga, leppis kokku hinnas, ma maksan sulle praegu täitis ütleb selle ööpäeva rendi vaata aine. Selge see, et kütus on minu kulud. Ja siis ma olen ära, kuidas see auto toimib, mis ta on ja nii ja naa ja see läheks pärast õppinnast. Sooviks sulle või? Jah. Aga mõtle selle peale. Aga sul on aega niimoodi, et praegu täna on kolmapäev. Neljapäev reede, nagu vahetus vahet ei ole. Põhimõtteliselt küll päeva, nädal pluss, mis on, kui sa selle klaasiselt korda, siit ma saan rekvisiidid, elistan sulle, teeme selle rendi businessi, et ma rendin selle auto su käest välja, panen kütte paaki,
käin selle Ida-Viru treppi ära. Ja kui tagasi tuled, siis vaata, kuidas auto käitub. See on üks asi veel, et ta lõppes juuniga ülevaatuse periood ära, et ma tahtsingi pärast seda asja minna sellega ülevaatusse ka veel. Et seal ongi niimoodi, et siis peab ütlema, et seidan ülevaatuspunkt. Aga see võin oliski pistas ühes nagu. Aga iseenest ma vaatan, et ta ei kopita, ei idane, ta ei mädane eriti niimoodi. Siin mõnes kohas roostet on, aga... See on tüüt viga, on tähed. Tüüt viga, mis on lase. Siin pole üldse see tüüt viga näha. Nojah, on siin kojavus. Need kohad on tüüt vead patchbackid just. Aga nii on ta päris kome tundub olnud. No viimati aasta tagasi, mis öeldi, ainult kaks asja, mis tuleb ära teha. Noh, lihtsalt nad ei pannud nagu seda veana kirja. Et esi külg tiivad on ja seal on seda roostet palju. No seal on need koob pääras, see on pohkem, mind see ei kotti. Jah. Mina käisin kaasiga praegu trippile, mul on LPG kaasi auto, vedelkaas. 750 kilti läks maksimum oli 32 euri. Aha. 750 kilti. Ma läksin siit, läksin niimoodi, et siit mäest alla see olnud, mis on. Tankisin ära, panin paani silmini täis. Nullisin kilometraasi ära kõik. Ja siis kõik see Võru, Vasseliina, kõik see Võrus on aga liigi piir, kõik käisin läbi. Ma tahaks õkkes plussakat. Mulle meeldub väike autot, et selle pärast, et kus ma ütlesin, ma olen isega väike. Aga mul on hing just, et selle põlguna Volkanite juures. Sest et noh, esimene auto oli mul Volkan, aga praegin, et mida aeg edasi, seda populaarsemaks seda vähemalt kui moodsemaks vaata aine. Ja siis tekib see kapriisus, siis TSG kaistid ja kõik värgid särgid. Aga mis te mootor on sellel? Üks koma üheksa vist oli jah, see TDI. See on laillukindel mootor, pommikindel. Mootoriga jah, jama ei ole olnud, on olnud juhtmestikus. See vahetati välja lõpuks. Tal oli kõige hullem asi oli see, et enam ei kaasipedaali toimi. Kahel korral ma olen niimoodi jäänud teele. Konna pärast või? Ei, tal mingid valesid signaale sai, see juhtblokk. Ja siis vahetati kaks andrit välja ja aidanud, vahetati juhtblokk välja ja aidanud. Ja lõpuks vahetati... Läheb rooli ja praegult vajutad pedaali põhja. Siis seal all on see lüliti, seda nimetatakse konnaks. Ja see konn ongi see, et mis ei anna seda õiget infi, kui ta läheb lolliks. See tähendab ka seda, et see konn on läbi. Ja see ongi see, et aju läheb lolliks ja siis ta hakkab sulle vigu sisse viskama. Aga mitte see ei olnud läbi, vaid juhtmed seal ees kojamehe all olid täitsa mädad. Siis vahetati ära, pandi üks aaval kõik tagasi. Tagalauk oli ka niimoodi. Mul võeti niimoodi, et mul siis oli salanni kuss. Vend tuli, tegi luugi lahti, võitas käärid kätte, lõikas kõik seal rõpsti läbi. Ma ütles, mis sa teed, mis ta olema ehitva. Ja pani lütika kinni kõik asjad ja kõik, mis toimub. Selle pärast, et ta läks rabedaks, kõik, mis liigub, see kulub. Saab olla siin ka, et kui see vahtu tõstikiga, siis siin see saata, mis seal lõõts on. Siin ongi see, et see on see akkel tõstuk üles alla. Signaal ja lukustus peaks olema siis kõik siin ühes puntras. Ja kui sa lutti ära tõmmad, siis praegu pimmad ütleme siit vahelt niimoodi. Tõmmad sa lutti ära, vaatad juhtmed romedad, siis mees tegi kõik lõikas läbi. Ta ei olnud mul uut kobarat, aga ta lihtsalt ühendas ära, tinus ära ja pani selle uue selle kuradi lõgikumeli peale. Põmm. Vaat, tekis selline efekt. Aga huvi on, vaata. Selles mõttes mina praegult nagu ütleme, ostuga ei kiirusta. Aga sa tõstad kui moota, jah? Jah. Et sellega ma ei kiirusta ühesena, aga tahaks mingit proovitrippi teha. Ja mida pikem see tripp on, seda parem selles mõttes, et kui sul on ka mingi, nagu sa siin välja kuulutud, kui rendiks, ma rendiks välja selle mingi ööpäevaks. Teeks oma tripp ära, sina saad oma cashi kätte, mina tunnetan auto ära, plussid miinused ja ütleks sulle oma sellise
ausa lõpliku hinna, et mida ma olen nõus maksma selle eest. Mm. Aga ainult asja, et klaas tegub. Ei, muidugi, jah. Ilma. Ja ise ülesest ka. Kaks tonni, see on sulle üle ringutelt, ma ütlesin, et sa ei saa seda kunagi elu sees. Kahe tonniga, löö auto 24 lahti, löö sisse kaks tonni, et auto ostu sooga. Sul tuleb aastas, kurad, juba 2000 pluss tulevad autot sulle. No, aga see on sul... See ongi 2000 pluss, 2002. Keegi ei osta kahe tonni, seda ma ütlesin kohe. Esid viimoodi on rapet sul. Tästi on 1,5 ja võrrat. Ei, ta on mõnus prussakas, ma kujutan ette. 1,9 automaat, Vesser oli nagu... Ja kuule, mul oli bensiin 1,6, oli Golf 2. Reist ma läksin kuradi vaan mägedest, hangedest läbi nii, et esivedu. Nüüd, siga ka ei sõnud. Tere! Väga sõnud, jah? Tee on mõnus. Mõtle, vaata! Idee pole seda nagu liigedest selle klaasi korda. Et mõtle, vaata ja kaalu ja tegelikult on see, et mida ma sulle soovitan, et mine löö sisse auto 24 ja siis sa saad selle nii-öelda tänase hetke seisuga turuväärtuse kätte. See, mis sa remondi alla pandule, seda sa ei saa kätte kunagi. See on ka näide, ütleme niimoodi, et portfell maksab siin 20 000 näiteks ühesõnaga aine. Ja kui ma teen siin 30 000 remonti, 50 000 ma ei saa selle eest. Ma saan ikka oma 25 000 näiteks 20 000. See on maksimum 25. See ongi suba. Me oleme vana, kui oli vennalt, me oleme harjunud sellega, et ühesõnaga, et kui ma vaatan raha sisse, siis me raha me tagasi saaba ka. Aga tegelikult see ei ole nii. Ei saa seda. Turuväärtus on auto praegu, ütleme niimoodi, see on mingi 4-5 sotti. Ei tule posta ära seda kohe, põmm. Siis ongi see, et ei olegi mõtet korda teha, ainult siis, kui ma tahan seda välja rentida, siis ta peab korras olema. Ei tea, pas küll. Ainult kasi, millega sa teemid, ongi see, et renta. Sa rendid välja selle, ütleb, kui sa kus 20 öö päevas, 10 päeva on 2 sotti, noh, 20 päeva on 4 sotti. No võt, põhimõtteliselt, kui sa leiad, et see tuuli, kes seda välja ostab sul timodi või rendi peata öö päevas, kuu lõikes. Siis sa selle auto väärtuse, kui sa täna maha müüd, saad kätte rendi näol. Aga rendi näol ongi siis see, et sul ongi see risk, et sa pead tegema kõik, et sul oles korras, et see auto, kui renti võetakse, siis auto sõidab punktist A, punkti B ja pärast aasta tagas. Kaalu mõtle, mul mingi väike idee on tegelikult, aga vaata. Infima siit saada. Kas see QR-kood on õige sul sinu? See kuulutus ei ole aktiivne enam, aga peaks nähtav olema küll. Number on olemas. See number on õige. Jah. Mõlemad meili aadress ja see telefon. Aga mõtle selle peale ära. Sellepärast, et rendi teema, see, mis ma praegu mõtlen, ma olen siin trippima praegu Ida-Virusse, mul on vaja minna. Mitte see nädala vahetus, aga järgmine. Nädala pärast seda. Jaa, ei, sellest võime alustada. Ega nii ma alustan sellest, et ma proovin selle akna korda saada. Seda küll, jah, ja nii ma ei võta. No hakkab vihma sadama siis. Aga edu on praegu sulle. Okei. Ma saan seda numbri kätte sulle. Jah. Oh, tii. Nii. Vaatame siis, mis siin teha on vaja. Paneks selle. Või noh, see võis olla siin. Nüüd tuleb jällegi kõik siit kogu tavaar lahti võtta. Seal on see. See on vaja. Võtame siis seelt. See on see vahe. See on see. Praegu nende kahe peal on. Vaata siit poolt sai seal paremini vist lahti.
ta võib nüüd hakata kukkuma ja siin võid juhtuma minna tuugasse ja mida iganes. Niimoodi. Mille? Mille taga see nüüd kinni on siis? Ma ei tea, kus sa said sinna. Võits olla. Jaa, sain küll. Mingi jubin juba läks. Kumb see nüüd? Kumb on? Need on suhteliselt ühesugused. See siia on. Siin. Ja see RB on see parem poolne. Just, see on parem poolne. Ja mõtlen, et kus sa me siia saaksid kõige siis. Küsimus on selles, et kõik niimoodi
peale, siis tõstame. Mis sa paned enne selle? Ja siis paned selle. Näita mulle. Kuteni selle. Üles tõstma.
Nii. Seda tuleb siis lugusõnida. Võtan midagi jõgu.
okei. Nii, mis siis nüüd teha tuleks? Siiani ei ulatan, aga näed peal nagu kokku ju ulatan oleks. Ainult, et kumba pidiga need mul on. Praegu liiga palju sisse kerinud, eks ole. Ja see on see. Seda valestada. Vaatame nüüd, kas voolu on, sest et mul on vaja natukene seda kaks jah. Tämä on nagu lõpune. Back.
üks on tiiper. Tänab see alumine. Alumine peab minema siis enne. Teine on nüüd. Teine on selle. Siin on kõne nüüd. Ei, jah.
siit ma ei painata seda kuidagi siia ära. Ja siis kui ma selle kõlli siit ära saaks, no aga kõlli ei saa ära. Seega vist. Tõmmasin selle otseks ja nüüd ma ei saa seda lahti seda. Siis on nii keeruline alla. Thank you.
see võib siin üleolt sisse minna. Enne läks. Siis niimoodi see ei saagi. Sa pead otsa, siis sa olen võtki. Selles mõttes otsa. Täitsa olnud. Ja teine on täitsa üle.
kinni. Thank you.
ei saanud olla, eks? Ma ei saa sellest asjast aru, et ta läks siia päris selle tõmbama seda alla. Seda peaks natukene kõrgemale panema. Ma ei saa aru nema. Ma ei tea, te ei liigu ka korralikult. Need on nagu korras. Okei, proovime. Ma tean, mis nüüd juhtus, aga... Thank you.
alguses on juba palju parem.
me siin poolt lahti, oleks nagu äge. See peaks järele andma, siis peaks mu siit järele andma. Täitsa alla lähtud. Võtta sa sõits nüüd kõrgema. Sa sõits nüüd vabse kõrgema. Tõssin praegu üles. Kõrgemale ta tuli. Aga see on ka kõik. Mis asi see rogi see jumal? Umbes nagu siin oleks ka midagi parast ära. Täitsa üles jooksma, kus pole. Tundub, et mingi jama siin sees on.
ta ragiseb hiljalt. Ui, pljääd! Vaadame, see trossi ei kesin juhtunud. See on vaja tross ka välja vahetada. Puta.
Okei, siis on trossi ka või. Ta valt teine üle valt, aga see on nagu... totaalne mess. Võime siis nii, et võtta kõik lahti ja katsust peale. Vaatame, mis see trass välja näeb. Kohuta, jää. See peaks siin peal jooksma, aga see ei saa kuidagi joosta, sest see on nagu täielikult kaputa. Seega, et me teeme siit, siia sisse. Ja siis on vajad kõik tross ka välja vahetada. Nii ilusti nagu sees on, siis saaks selle siia tagasi panna, aga see on niimoodi katki raisk. Minu öeldi, et ei ole sellised asja. Siis on samast, kui sa tellisid, telli nüüd see, mis on mingi 100 euro läheb juurde. No seda trossi ei ole mõtet siia enam pingutada. Kuradi vilt. Mõni ime, et ei tööta siin. Mootor on iisenesest korras. Mootor on korras, jah. Sest on natuke vähe abi. Sest isegi kui see tuleb siit poolt sisse. See tuleb siit poolt, siis see võib ilusti siin sees olla. Praegu ta ei ole ilusti sees. See oli selle sinna vahele kerinud.
oli trass juba. Katki jalanega. Ma ei tea, mis on tehtud sellega. Sellest piisab. Ei, aga siis sul on vaja kõiki neid asja ka. Ja... Siis sa ei saa seda trassi siit kätte. Mida... saab video veel kätte kõik ja sest kui siit vaadata näe uuel peaks olema selline asi ka mis hoiab seda paigas. See kõik on olemas. Keemis on selles, et kuidas peale trassi on siit kätte saanud. Ei, aga sa ei saagi. Milline see repair kit on?
mis see on piiskop? Repairs, et on ka okei. See on koos nende asjad. Okei, siis ma vähemalt tean, et see asjandus tuleb siit kõik küljest ära võtta. Või siis see jääb praegu niimoodi ootama. Jätaks see niimoodi praegu ootama siin. Läks.
Nii. Siit on midagi vaja. Selle võtaks ka vaja. Sest nüüd jubinaid võib vaja minna.